Muntu we ataravyuka. Chéri, chéri, mbe mana yanje, none uno muntu vyakora turajana. Chéri, chéri, ingo tugende, chéri. Uguma usebe eka tena naje kuitegura ahubwo nariko ndamarira nzoga yanjye. Ega chéri, twacera mbega ububona. Kwanza uno munsi wavuze ko tuja he? Gusenga. Naribagiye ko nja gusenga, mugabo ndagenda ariko sineba. Ego. Ubu mfise rendez-vous n'abagabo ku kabare jewe. No, urarindira ihere, ni 2 heures gusa, chéri. Amasaha 2 nicaye mu rusengero jewe? Ah, none Imana yo ntiyorira. Sinzi n'ingene vyagenze ngo ndakwemere nje gusenga jewe ahubwo. Twagiye, nari amarori. Ngene ntwaye ya cupa ryanje ry'inzoga cyane. Ah, uraberewe she. Tugende. Agaciro gatoye umugore mwiza. Amani. Kumva je muse ngo sineba she. Natoye umugore mwiza wewe. Tugende. Gusa nyemerera. Ndagukunda. Nindarane nisigizemwa. Ndaguse mu isengero ube sérieux. Yo mu rusengero ndashikaho nkari ndasenga. Rega ntwaye mu rusengero n'umugore wanje nta kibazo. Simba simba mu ijuru. N'umunsi Imana irabikora. Mana, Mana, azopfa nkwege jewe urya. Mana, azopfa nkwegeye. Yesu we, birya mbonye n'ibikise, ndagowe. Mana, ngiye guca kama. Ndagowe kabisa. None ga Mana, ariko uzompindurira umugabo ryari ryari? Azokwama nywa inzoga kurya nyene, akora ibisanga nkabirya imyaka yose kweli. Mbabarira Mana, mbabarira, ndagusaba, ndakwinginze, umbabarira umpindurire umugabo. Behoho yaciye he? Yaciye ajahe ko? Mana, mbega Amukozi nawe gari ndetse. Mbega ngo ndabitondeka, umugabo wanje yaruye inkuba n'amasavure saa 9 ntiyaciye acaye nakomana. Reka nicenda murindire. Asha, iminota 10 adashitse ca nifunguriye naje, sinzi ibyo arimo. Oya, birakwiye guhinduka kabisa, arakwiye guhinduka kubera ndaremvye. None ndamurindira gushika ryari? Je ngira nifungurire. Nta masaha abasha nukuri, inzara irananyishe ngo ndindiriye umugabo ntanazi ntiyapfa. Bwa nifungure jewe. Koze. Mugaga oya, sinabyo atarashe, reka ndamurindire gato basi. Simba simba mu ijuru, amina haleluya, amina haleluya. Ubwana bw'ababanyi uraza munzira umuntu we Gerard, uramesura impuzu ukazisiga zikuma mpaka zigatabuka. Abantu bose ubu twebwe turi abantu. Gerard yanditse umugore yashyize n'ukuri kw'Imana yeyeye ku masheri wanje yashize, nakurondeye hose, nasubira ku rusengero. Imana ni nziza, Imana ni nziza. Ndakubaza, uvuye? Jewe ntore kumwe ku rusengero. Twaba kumwe nkataha jenyine? Sinibuka rero nagusize ku rusengero, jeje njajya hepfo mu kabande ubanza mba ndanywa kwanza. None ibi ubikuye mu rusengero? Oya. Eh, We sinagusize ku rusengero. Ariko chéri, ndakubaza ikintu, bijya bintu wangiriye n'ibiki? Binagize ibiki? Ugatamba ibintu nkabigirega, nasohotse maramara. Je mu rusengero natambye ibiki? Nagize iki? Gutamba zimwe za Diamond gasheri mu rusengero. Bari mu rusengero bavuza imidiho iryoshye, nkareka gutambaza babalawo babalawo. Ireke rero. Ah, dufungure basi. Umviriza, jewe kwanza mu rusengero nagize ibiki neza na neza? Je natanibuka. Ariko wafashe uratamba, uratamba ngira zimwe za kwangwa duhora twumva, nivyo wariko uragira byonyene. Mbashe. Oya, bijya ntutubisubire she. Jewe Ntuzubisubire, sifungura. ndagusaba. Jewe ntuzuzarane kuntwara mu rusengero. Je simwibura mu rusengero. Jewe uzoburanura gusa ntwara akabari, ninywera inzoga, nitahire muhira. Ibintu byo rusengero. Erega Imana niyo iguha ayo mahera y'inzoga she, ifu kuja kwishimira bazi. Nta kibazo, uba ndaguhoze kunshimira kandi je simfungura, je ngiye kuryama jewe. N'amasaha nakurindiriye. Reba ko murankunda chéri. Kwanza byo gufungura tubirebe, saga mu cumba ni ngo. Ngo iki? Mu cumba. Oyasha mani, ngo gufungura ndabihebe ndamusange mu cumba? Yo kabi gatwengwa nk'akeza kwe. Eh. Ndabibanze.